Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan channelnya Petani Kampung Untuk video kali ini saya akan melakukan pemupukan yang ketiga pada tanaman cabai pilar Untuk pemupukan yang sekarang ini, karena e, tanaman cabai saya sudah berusia generatif, yaitu waktunya e, pembuahan ataupun masa-masa pembuahan. Nah, untuk pupuk e, yang akan saya gunakan ini berbeda dengan pupuk yang biasa digunakan di... Vegetatif, nah, untuk uh, jenis pupuk yang akan saya gunakan kali ini, untuk di NPK ini, saya akan menggunakan muti mutiara Grower ini dari Merauke, tetap jaya. Nah, untuk uh, kandungan dari NPK Grower ini. Ini memiliki 15% untuk kandungan nitrogen, lalu 9% di fosfat dan kalium 20%. Sehingga pupuk ini ini sangat bagus sekali diaplikasikan aplikasikan pada saat tanaman di usia generatif. Selain kandungan NPK, pupuk grower ini juga dilengkapi dengan te ataupun trans elemen. Nah, di mana trans elemen ini, ini merupakan uh, pupuk mikro sebagai pelengkap untuk memenuhi kebutuhan tanaman di fase generatif. Untuk kandungan mikronya yang terkandung di dalam NPK Grower ini, itu ada magnesium, sulfur mangan, boron, zinc. Jadi bagi sahabat-sahabat petani semua, ini merupakan salah satu pupuk yang bagus digunakan untuk fase generatif pada tanaman cabe. Nah untuk dosis sendiri, untuk NPK growernya, untuk kapasitas air yang 200 liter air, saya hanya menggunakan 2 kg per 200 liter air. Jadi selain uh, kandungan pupuk yang bagus, disertai dengan unsur-unsur mikro sebagai pelengkap untuk memenuhi kebutuhan tanaman pada saat usia generatif, grower ini juga kandungan kaliumnya ini cukup tinggi, jadi sangat bagus sekali untuk... Meningkatkan potensi hasil bagi para petani. Nah, selain uh, NPK Grower, sebagai tambahan dalam pemupukan generatif ini, dan yang saya gunakan ini merupakan kno putih dengan kandungan 13% di nitrogen dan 45% di kalium. Jadi, bagi sahabat-sahabat petani semua, ini merupakan perpaduan pupuk yang cocok sekali diaplikasikan pada saat tanaman usia generatif. Yaitu antara kandungan kaliumnya itu condong lebih besar. Sehingga ini bisa meningkatkan potensi hasil lalu setidaknya mencegah dari serangan-serangan jamur. Nah, untuk dosis aplikasi di KNO-nya saya menambahkan 2 kg per 200 liter air. Lalu untuk takaran masing-masing tanaman itu bisa uh, memberikan sekitar 200 ml per pokok tanaman. Jadi untuk kapasitas air yang 200 liter itu bisa untuk 1000 Tanaman, nah, bagi sahabat-sahabat petani semua, memadukan beberapa jenis pupuk buat tanaman ini, kita uh, harus bisa menyesuaikan dengan keadaan tanaman, cuaca, ataupun uh, kebutuhan untuk memenuhi kebutuhan tanaman itu sendiri. Jadi, untuk perpaduannya ini tidak uh, tidak asal. Nah, untuk gen, untuk usia generatif pada tanaman cabe ini merupakan perpaduan yang ideal. Namun masing-masing uh, karakter petani atau kesukaan petani itu berbeda-beda. Jadi terkadang pupuk A sama B diaplikasikan itulah uniknya para petani. Jadi tidak terpaku pada satu ataupun dua produk. Tergantung kesukaannya masing-masing. Nah, itulah sahabat-sahabat petani semua. Video kali ini tentang perawatan cabai pilar ataupun untuk video kali ini itu merupakan pemupukan yang ketiga. Semoga banyak manfaatnya bagi sahabat-sahabat petani semua. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.